ccaṭeɣ ubrid, ɛawen-iyi deg imeṭṭi. Lehlak d cchur yettzid, teṭṭef-iyi tugdi. Tasa-w ad tt-igezzem ṣṣdid, lxaṭer ur yerkid. S adrar i twehha tmuɣli, ma ixleq-d wejdid. Nunef i uɛdaw yettṣeggid, wid yugin lqid. Ma nessusem ad aɣ-mḥun, ḥesben leɛyun. Asu-yas seg uḥiw-yas, imlayen. Tɛebban skum aṭas, siwa d tissin. Asu-yas seg uḥiw-yas, imlayen. Tɛebban skum aṭas, siwa win tt-isellun. Asu-yas seg uḥiw-yas, imlayen. Tɛebban skum aṭas, siwa win tt-isellun. Asu-yas seg uḥiw-yas, imlayen. Tɛebban skum aṭas, siwa win tt-isellun. Donc, tanemmirt ɣef l'invitation-agi. Nekkini Lwennas, acu ad d-iniɣ, nnan-t-id akk inaẓuren-agi, ifennanen-agi. Lwennas, donc, d tigejdi n teqbaylit, d agerruj, xaṭer ce que j'ai remarqué di ccna-ines, yewwi-d akk taqbaylit-nni n zik, yessexdem-itt di tuɣac-is. Donc, plus la musique elle a évolué, yuli mliḥ di lḥaǧa-agi, lmusiqa-agi n cceɛbi et tout. Donc, nekkini, en plus, ssneɣ-t Lwennas, je l'ai rencontré quand j'étais petit, parce que taddart-nneɣ, elle est en face-nsen, winna yessen-itt, Farid. Nekkni, en face n At Dwala. Donc, comme Larebɛa n At Iraten d xwali-s, iḥemmel mliḥ Larebɛa n At Iraten. Donc, At Ferḥ-agi nekkini d n At Iraten. Et puis, asmi timeɣriwin, par exemple, n At Ferḥ, yettas-d ar dinna, iḥemmel ad d-yas ar dinna. Donc, asmi lliɣ d amecṭuḥ, donc, je l'ai connu. Asmi meqqreɣ daɣen, je l'ai rencontré à l'université. Asmi ṭṭfen les terroristes, il y avait un comité di Ḥesnawa, nettekka deg-s, yella Farid. Asmi serrḥen les terroristes aussi, nruḥ ɣur-s s axxam-is daɣen, il y avait un comité, nella daxel-is. Donc, discrètement, mais on était impliqués dans asmi ṭṭfen, asmi serrḥen. Acu ad d-iniɣ, ad farṣeɣ tagnit f wass-agi, puisque Farid yella dagi, rendre hommage i yiwen, un grand militant, d ameddakel n Lwennas, effectivement. D'ailleurs, asmi k-d-nenna akken i s-d-yenna, asmi teṭṭfen les terroristes, xedmen-as akka Farid, ma tecfiḍ. Farid ẓriɣ d ameddakel-is mliḥ. Asmi xedmen le comité de soutien, asmi ṭṭfen akken les terroristes, yella win Ṣiyam. Mehdi Ṣiyam, fell-as yeɛfu Rebbi. Juste lui rendre hommage par cet événement. Netta atan iruḥ yemmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Mais c'était un grand militant de la cause berbère et de la démocratie en même temps. D ayagi kan i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt.